¿Qué plantar? En junio, en la región de Tarapacá. Es un buen momento para plantar hortalizas de hoja, lechuga, acelga, espinaca, rúcula y buen momento para sembrar legumbres, arvejas, guisantes, además, zanahorias, cebollas y ajos, también repollo, brócoli, coliflor. Si te gusta tener en tu huerto hierbas aromáticas, perejil, cilantro, cibulet y recuerda dale vida a tu jardín.